Шупашкарти черетлӗ 12-мӗш кинофестиваль ҫу уйӑхӗн 20-мӗшӗнче пуҫланать. Пилӗк куна пыракан уявра ҫӗре яхӑн ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Кинофестивальте яланхиллех Чӑваш Енре те, Раҫҫейре те анлӑ сарӑлман лентӑсене кӑтартӗҫ. Фестиваль йӗркипе тӗплӗнрех Алина Сусметова паллаштарать. Кинофестиваль пӗлтерӗшӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Кӑнтӑр тата Ҫурҫӗр Америкӑри, Европӑри ҫӗршывсем, Кӑнтӑр Корея тата ыттисем те. Конкурса хутшӑнакан фильмсен е тӳресен географийӗ сарлака. Кӑҫал Австралире, Данире, Польшӑра хатӗрленӗ фильмсем экран ҫине тухӗҫ. Пӗтӗмпе хаклава 22 фильм кӑлараҫҫӗ. Тупӑшӑва чӑваш режиссерӗсен фильмӗсене те кӗртнӗ. «Анне парнешӗн» чӑвашсен пилӗк ӗҫӗ кӗрешет. Унсӑр пуҫне кино юратакансем Юрий Сергеевпа Юрий Спиридонов хатӗрленӗ фильмсене курса киленме пултараҫҫӗ. Шупашкарта ҫавӑн пекех Австрали посольствин культура енӗпе ӗҫлекен атташене Григорий Долгополов критика кӗтеҫҫӗ. 60 ытла режиссерпа продюсер килсе ҫитмелле. Паллах, паллӑ актерсем те куракансемпе тӗл пулӗҫ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, Ангелина Вовк, Виктор Сухоруков, Борис Грачевский тата ыттисем те Чӑваш Енре пулмалла. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Виктор Сухоруков пултарулӑх тӗлпулӑвӗсем ирттерсех каймасть. Ҫак таранччен Мускавра пурӑнакансемпе пӗр хутчен тӗл пулнӑ вӑл. Халӗ вара пирӗн республика ҫыннисем те ӑна ыйтусем пама пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков.